Sino gereed? Mijn naam is Isabel Benari. My name is Kanye Sangonyama. Ik is Joe November. Ayanda Afrika. Ik ben Damon Boysen. Mijn naam is Vendeska Dreites. Ik is Monique. Mijn naam is Justin. Mijn naam is Pieter Becker. I'm Jayden van Sara. And my name is Marison Vek. Ik is Miguel Tunas. Ik is Elek Isela. Ja, ma. Ja, kom nou, ma. Ma, we zijn er eerst door, hè. Loop ze eerst je broer af, man. Kijk even, joh. Als competitie uitkomt, is de politieke president. Ja, ik heb nog niet gehad wat hij niet meer. Zo, daarom gewoon Ja, dat is recht. Goedemorgen klas. Ons gaan morgen toets krijgen, hè? So ek gaan op die bord alles neerskryf wat in die toets om en by gaan kom. My liewe Jan. Dan denk ek bly elke môre laat. Wat is dit met jou? Ek wil hê al die kinders in die klas moet slaag aan die einde van die jaar. So die toets wat ons môre gaan skryf. Asseblief Dylan, doen jou bes om alles te leer. Hoor jy wat ek sê Dylan? Ek sien jou môre.